Awhetai ke si hova e kulele ia. Tolonga tai ngata ai ne ngahi alo o wha. Ke pehea lea i kakai ko hui he ne awhio. Moha musiki nau tolu mi he nima o nau ngahi whiri. Ke pehea lea e whare o Isleri. O tolonga tai ngata ai ne alo o wha. Ke pehea lea e whare o se kope. O tolonga o tai ngata ai ne alo o wha. Whamiri ko tau whakamonia i he bongbongi ni. Ne ongo ko whelongoa ki o tau whai. I he whunga ui maoni oni ai o tua. Kako ki tau tolu koenu ke mau e whainga maari i he mo ui. Ke pehe ai tau rea. O ku tolonga o tai ngā tai ni alofa. Ko e tau ki i pōkalama ki he pongpongi ni, o speni ko spea Latu e tau himi. Pea lau atu mo re soni. Whai pē ki lawe nou ki ai. Pea tau toi hiva. Pea tau tari lotu. Tari lotu katoa. Pako whakawhe ia sontua lau ki ne whakaosi. Ai tau lotu ko ia. Pea tau toi himi, pea keresi rewa, ai tau whakawhamiri, ai whamiri, pea tau toki hoko atu ai pē. O whatatau ki he pōkalama ku o Loto Lereia Maria, kai mā Akisione mo piri, tau kau whataha i he pongpongi ni. Mau mea pe i lalo hiva ai, tolu nge au, hiva ngofulu mā whā o e himi, tolu hiva whā ke tau hiva. O ku lau e malanga i he tohi nāne whai, o ku wahe aho ki he ngau e kakai. Koe aho ke mo ui, koe aho ke pekia, koe aho ke mamahi, pia toki fia. Ko eni ke tō tau, ka tautu pia mui. Tohi nāne whai, wahe aho, kia nawe ai, koe aho ke kia koe aho ke pea toki whiewi, koe ni ke tuku o ka Aofia. Ke te tōpe hengi ke te tōpe hoata. O te whai kai whiawhi. Te whai ke tō e la a. Ko eni ke tō tau ka tautu pia mui. Whamiri o kuhuki ki tau taulu he puna ke he veskoini.
Pe kuke tangata eiki, pe whine eiki, tamasii, pe kuke kei talavou ka kuhuki ki tau tolu ia heni, pe mui whakatokanga, i kai ai hamu uia e tuputupua. Tamasii ke ngau e hake kua hopo pehola a, talavou ke hanga ngau e he wakai ka hawatanga, ni me ni mai motua ko ofi peke tō, e tau kawe peke aho, o ku turi mai ai pō, ko eni ke tō tau ka tautu pea mui. Whakawhamiri. O e whakakeheka whakaosi ai whamiri. O tau toko ua ko eni, tunga ane, tamai ko e huse pāniti. Toia me ko speri, ono whai e sione. O fulu mātaha o e wahe. Te ka matalau peia me he tolunga fulu mā tolu o e wesi ki hono tolunga fulu mā fitu. O ngongorei o si sukalaisi hono hiki e sione o fulu mā taha o e wahe tolunga fulu mā tolu ki hono tolunga fulu mā fitu aine o kupehe hono hiki. Pea i he mea a si su ke ate ia o kune tangi mo ki nau tolu nai hau mo ia a hasiu. O kunau tangi nā ne ita i hono lau maarie mo ne whakatekaliri, pia ne pehe, ko mou te rio ia i whe, pia na pehe ange eiki ke mea mai o mea ki ai, na e tutulu a sisu, pia pehe ai e hea siu, wakai a tāna e lahi e ne ofa ki a te ia, kaka pehe o nau ni ihi, I kai nai mei lava he si anani, nai whakaa e mata o e kui ke ngauhi, mo e toko taha ko ia ke oua tene pekia. Mata anga ia e wholofola, lau, mai tau whawhamiri ki he pongpongini. Whakamaa unga, ai ki poupou teu whai, mi he tolunga fulu mā nima o e wesi, kaweni he wesi nou i he tohi tapu, na e tutulu a sisu. Whatapu ke he Aofia o tua mafi ho tau lotolotonga. Whatapu atu ki he tangatai ki whaiwhakau, pe fō ki whaiwhakau, lava mai pa me Nusila. Whatapu ki he ulumotu a. Kau whiawhia whoki ki he whakatapu heni ki he whahuhe kua i e seiniti o ku hāmai mi ai. Pakou whakatapu atu ki a lau piwingi ka maa ki mou tolu ko mou lama mai pa me Nusila. Whakatapu atu ki a sontua lau. Maa velangi mo ki mou tolu ko toa pe ko mou lava o matuuaki ai haa o e pongpongini ka mo lava mai ke tau kaunga whakamo oni. Ke ui mā oni ko whai he otua ma ne tamau eiki koini ko Lavakei'aho. Ke whoke ku whatapu mawaheni ki a Maria ka maa ki sione pe whoke a piri.
Tau mua ke u lau monu he whainga maari e whatupake e koe ni. Ke whakakato ai ai whatongia o e pongpongi ni. Koe ka weinga a i tau whakawhamiri tu. Mo Lavakei'aho i he pongpongi ni. Koe tangi. Fie kaunga mamahi a sisu. Arangi hoku hoa pia moe ngongo ane fiafi. Pau talange tukuia. Pako whakatau ange pēke whaiwhekau ke ne mahinoi e kupehe koe pongpongini tukuia. Haukai koe me aia ai eiki. Koe me aia ai eiki ke tau whamo oni ha potu pe. Whakawhetai ki eiki. Koe tala noa e pongpongini o kai ke solaia pia mo ki mautolu. Ia watu e whakaha ki a sisu mi he api koia ko pētani. Koe uhinga ia rea pētani. Koe api o e mamahi. Whare o e mamahi. Ia watu ano whakaha ki a sisu. Kua pekia hono o whaanga ko la salosi. Talange e sisu ia. O kikai kene mati. Kau kune mohe. Na e hoko atu pē ngā ueia a sisu i kai alure vai a ki pētani. Whakakakato hono whatongia ona. Peto ki lava atu ki pētani. Whakawhetauraki mai. Ai tuo whewhine o la salosi. Pea wakai ai e sisu ke nau tangi. Nai mamahi hono lau maari e. He nāne o si tanga ki hongo kaunangani. Ka pau te mo tui. Te mo mamata ki e whakaofu ai otua. Ka koe ni ai fuafua tangi ai e ki tapu moia i mamani. Tangi a sisu. Na kai uhinga ia koe pekia. Uhinga sisu he ne Aofia i ai Latu e takai. I he tae tui. Pea tō ai honolo i mata. Hange koe ia tau whanongo kei he pongpong. O kua ngai koe. O kua ngai au e he eiki. Ha potu pe. Koe haha o whatongia. O kua ngoi koe e eiki. Pea kumau inga ia whamiri ke tauhanga o ngoi ai eiki. He ka pau e kai te tauhanga o ngoi ai eiki. Koe tauhanga i pēnga hi whetūkua ke mo ui koe ni. Ku pūri ho tau tuunga lotu o tau tau. Na umau whainga maari e mo kuhoa ke malawa mai ke a maria pa mo kisio ne tu si te wikosi. Tala noa maari e ia. He ko tui ku pehe he tō lahi ko i tangata ta e lotu a lava. Kai whamatala mai e maria e ulunganga o lava lakange ia i he kau lotu. Na kai ke ame ai he whamiri e ha mai a lava. Kai ai ame ha whahinga se asi o ku ilo lava, o ku lame ke ai a lava ia. Tangi pe a Maria ka o pehe loto pe whamiri. Mau whaka whamiri, nai whai whakapapalangi. Pau kai ke uilo pe koe mawhana a Maria he e ku whakapalangi e tohi tapu pe koe ne mawhana ana koe tai mahino kai a e kurea. Ka nai whai e whakawhamiri, nai waheange koe kāo. Koe mea ia kou fie fia ai. Pe kou fie fia uia, ke oa nā ku teitei i kai ki haku whainga maari e,
ke tala ia fola ai otua. Nea ngo pe koe haha no loa no o mai. E ku mo oni pea ai sake a e palhame ia. O steu pe e ki ia. Ta koe ai whamiri, o ku kaunga mamahi a e ki mo koe mo au. Kai huloange ne kaunga mamahi, ia e tau kau whewhe kau he taim te nau itai. Ma mai la ia e ki. He koe whirangalo ia e ki. Koe whirangalo e ki ke hātu me o tau whamiri, ku tau lawa kai matatari ai matangi mo e pe au. O steu pehe e ki e mea. Huanga solo he ko talange ke hongo ulu motua. E kātu ke whewhe kau. Ka pau o ku kei whakapo uri. O e malangai a lawa ia. Ave pehe ia. O ku whie ma uia ke tau hanga hui. Ai mea e mamahi ai e whinangalo ai eki. Kona mo whanongo ki konga whola nai lau. Hono hongoi e sisu ai taha kotope. Takaina nau whanonga mai ko kaunga mea. Ai ngo kaunanga me api petani. Hongoi e sisu. O ku pehe ni hanga hongoi ki tau tolu. Hongoi mo ne tamau e ki ku tuungai e tau hen i he pongpongini. O ta tau ai pe. Koe haho tuunga, koe haho mea ku whai, pe ku kei whe, o ku o ngoi koe e he eiki. Koe aho tau tai maari e anga. He kai te tau tue noa. He ku ne o ngoi ki tau noa. Ka tau ange whamiri kai ai, lava ho tau whatongia i he ahoni. Tau mau ai ongo na iho tau eiki ko sisu ko lai si. Mau e ongo ko whengo i aki. Ko whengo i aki o ku whaloto ai. Ai wheofa aki. Nā ne whalo aki. Ko mea pei ai ilo ai ki motolu. Kai ai amo wheofa aki. O whatonga ai ange ho tau whamiri o ku tutuku. Tau whaau ke tau kaunga tāmaki. Ka tau ka wheofa aki. Kai ke ilonga hamasi vai taha. Te tau kei whe tāki nima. Ko hae lahi ko hae si. Ha whainga whaitongia. Lava le le. Ko ako nā kia ko whai mai a lava maa ki tau tolu. Ke tau hanga o ngoi. Ko tau ngahi kupu kotoa pe. I he whamiri. I he Latu. I he tau kaunga pirikimi. He koe uhoia. Ka sone vahe tolu vesta hono. Nā ni o ngoi ki tau tolu. Pehea i e Paula hene ipseri ki loma. Ni mai vahe Valu e vesi. Ka koe otu ana ne whakahai, ne mauni, ne ofa ia te ki tau tolu. He ne whoki a kalaisi. Ke pekia ma tau tolu, lolotonga. O ku tau angahala. O ku angoi ki tau tolu, eiki. Ne ongo koe hae tau mea aku whai. Ne ongo pe whai potu o ku tau iai. O ku ne ongo ki tau tolu. Ke whamo oni. Koe ne mea ki tau tolu. Whakamalo whoki a siulolo. Ko uhu mai o wheloa ki pa mo lau piu ingi ta mai e pingi. Malo mo mo tolu kuki heni ke si whai whatongia koni ka lava pau talangi. Koe mea pea ku kei mo ui wholo ai a ana siulolo. He ka iai, ka pau he kai ki aha whatongia peheni, osi. Wholau. Ka ku tuku heni a siulolo. O kuia e whatongia au toi. Pau tau whakawheta iai ki heiki. E pongpongini. Ke ai otua pea e langi ia pa mo e koloria. Ka tau tolu pea koe whamiri tai loa.
I e fofonga mai ai ni Aofia. Tau toi hiwa I hono ni mange au, hiwa ngo fulu mā taha o e himi. Nima hiwa taha ke tau hiwa. Ko hoi ha taha e piki mau pē, sisu pē, sisu pē. Sia kainga e kainga ue, sisu pē, sisu pē. Sisu pē tene whai ke osi, si toki ofa tai motu e. Tene tu mau I he aho kovi, sisu pē, sisu pē. Iloia e tau whawhekuki, si e tau mei humu e. O I ke vai pē kai turi, sisu pē, sisu pē. Tali lotu ho tau whamiri, ako kore Moimoi ke son Ouau ke hu whaosi maki tau tolu. Ka veinga ke tau lotu whamiri e whawhetai ke o tua. Tau e whitunga fulu mālo mangahi mahina. Ene whakakoloa ki a Lavakei'aho ho tau loto whare. Kia huwhia isi maria. Ka maa kisione, maa piri. Ke hoko mai ai o tua mawhi o hoko atu. Ai whatongia nei whai lava ke ki whamiri koe ni. Ke whai aho nau tauhi. Ves whakaosi te mau hatu I ke tā kaua. Eiki I kai anga whakatua. O kune kau e te Apisia hawa te vai o puke puke. Toki kaumea whawhare ia. Sisu pē, sisu pē. Te koe ai mea mo ui katoa, koe o kuke tauhi, ei kukotoa pe e pure, ma oni ai a Fiona. Ia ilo koe a, ka koe o tua mo ui ai a Fiona, o Finangalo,
ke mo ui au kain. Tala e sisu. Aku hoko mai ke mo mawai mo ui. Pea ke mo maui a o lahi au pit. Au haka he la mo tau. Pea e tukunga. O e mau mo ui. Ai koloa ku mau ma. O mau ngai tae ni tsini. Ka koe whina ngalo. Ke mo ui ai taha kotoa be. E ko mau tolu nai taha whaka ingo ingo. I he imisi o a whiona. Nai kai e toi ai hamea ke taha iho imisi. Ka koe whahinga o e tangata mo i pipine. Mau whanga malo atu. Malo ai ui ko e kukasio tamai o eiki. Mau i heni ke talape u honga. Talape mau wha malo mo whata. Tau e whitunga fulu malo, tau hi malama. Io ai tau whangalotu. Io kone tau ai tau lelei. Lava i e whapue poe. Kone tau hi ai tui totonu. Oia e mau whawhetai mo mau fo malo. Malo e mau foha lelei. Malo e mau tamai. Malo e mau se pani ofa. Malo e mau tokoa. Tau takanga pit mau pe. Eo kai lava ke mau whakamatala. Ai tāpua ki o e moui. Ai whawho mai. Sio tamai o eiki. Ka po mau kaunga prikimi. I he mau e koe. Tua e ku mau lomatu. Siwi tau e ke te tau e amalia. A pai suno lau mali e. Merino mo e whiawhia. Si kisi o ne ke te tau e. Ka tau lama e moui. I hala fungani o e a whiona. O e ngalo a piri tāpua mai. Kene mo ui he sino hono atamai hono lau mari e. E ngā i whainga tāwatoa. I whanonga pēa e a whiona. Mau whawhetai atu kai mo ui. Ai urumotua. Ai whahu. Ala piuingi. Mā pingi mo mereane. Sandilala mo e lau mai whawhonga mai e family. Malo kau. Ke a silo. Tāpua kotoa mai ai ki maltolo maluawe ngā mari e. Koe family. I he family lahi o e a whiona. Toa e a whei tauraro. Tāpua ke family o whakamonuia. Ke mau whaimua mo Moimoi ke tala e whekau fungani o pongpungini. Io ke mau nof i he ofa. Kau ia ki maltolo e a whiona. Kau mai ai toi ngai whatongi au e aho. Ka mau ka whakaikona e mama e muno whakahek. Ko ke langi ia e a whiona. Ka mau hopo atu ai mo ui i ho ofa. Ko mau nofo whi ofo whani mo merino. Tau mo e family he a whiona. Tari a whakate wotu me huko mau whaini. Ko hua whape sisu ka ko mau whangui. E meni.
Monia. Aiki. Malo. Malo. Io. Malo aiki. Monia. Whawhetai o. Monia. Monia lot. Ange ko ia ko maranga whaka ko pong ko i tua o tau whiki mau tōru ke tuku ia Moni. ko te mau tangi ka mau whakalaura roto ke o whai a whiu Moni o pini. ko e wheo hiu mau whai he pong ko i tua ko e wheo hi mamahi ke lau ai tangata Moni o. ko e lau ai kariska ne ko e wheo whalau maari Malo aiki. ko hoku mai no pure ke roto whare koe Malo. pure ko iau kai te la mai ke ta au te hata Moni o pini. no ho ha pafi he ko wingi e kai te hanga hanga i te ho a fio Moni. ko tu ala hi a fiona o ke a ni o langi na ka pe he ke mama i Moni o pini. ya kuno ai me mo ui ko to pe ke tu lolo ki ho a fio Io. hanga i ko feo hi ko e mau fai e pong ko i te toa o ku mau fu mata ko toa pe o hanga ho mau materi e ke ke Io aiki. vai hanga ha ko mau ra mari ke ho a fio whawhetai lahi o tua ho mau lo tohe pong koe Malo. o ke whina ngaro ke whai ho poro e loto whare o Maria Malo. o mau tari ka mo loto whawhetai Te au whai e tō aloi mata Io. ko manatu ke whio hina mau whai Monia. ngau e rei na mau wako ke tā mai o eiti koe ka whawhetai o ke whina ngaro pe o mea whatupu ke whoke e au whai Monia o pini. haka e ho mauro tōu mo i whia wahi e ku mahino ke te ku mautolu ko e pure a ni o e a whiona o ku wāni ue he mea mo ui ku toa pehe ku pesu Monia. e whawhetai pe o ke ui e te tāmai o ei ki koe ni a ke i tuku pe mautolu koe ni ke hauka te Malo whanai aiki. Pauloto tua Aofia to Maria ka mā piri, ka mā sioni e ki alofa mai ka kuru e ki whāpiri koni a ki noa ka Maria Nea o ka koe hāha mea hoko mai he puku iki o nā tu ke puku tuku ha mau mato ka mau kore ki o awhio i he lot ka whai koe whawhawhita Monia. i tumutumu ia mau whiwhia e aho koe te tua o te whina ngaro mai o tāmai o iki te whoki a ki te awhio tāpua ki Maria Alo ke whai ngā ai. māsion ka pehe whoki ka rei whaiwhikawa nei whlau mi Usila ka Io. māla kuringi e ku mau lotu uwhi atu ai whlau nei whai mai Io. ka wau pe whamamaru whlau maari a whia se na mohui whanonga whawhi maari e whiohi o mau whai ka koe māmai e mui tamai koe toenga e aho o tua manunga i whatongi o mo te taki ki o a whio mai o tua ka mau loto whai tangata e mea ku ke ho mau loto mo mau whakautau tofa mai koe ho mau hala Io. whanonga a loto ho haa whakawhainga maari e aho hauko whatongia langi ia i pia ho asio watawana tua ki hauko i mau loto e koe whio hi aho koe ni wa mea e ki hange e koe maranga o e kongkongi o tua Mau whia i mau tōru koe whangi aru pe taimi ke tam
tuku e whio whaki. Onia. Whawhetai o tua. Ilo pe ki mau tolu koe whanau ai a whiona. Onia. Pino pau te mau whio wha. Tā koa ki mea ki mau tolu ko toa pe o tua e aua koe. Io. Whapulu a kia ki mau tolu lau maari e. O mau e tonga koe whi maari e. O na mau mahi o mau whia ko tā pe. I tāla i pe maro ka mo tonga. Lotu e mau whai mo koro tā pe i na Christ ko aro. Famiri, lo tonga e lo tu, ha mai kau, whakaukau koe ni ke ririu e kuhimi tuku. Ko kuhimi tuku nā ku teu e au ia he ni mange au whangofulu mā nima. Kai tala mai ke ririu e himi tuku he utekai be ke futa silo ai loto ho tau famiri. Pako toa e himi koe ni ke ne hanga whakatasilo e loto ho tau whamiri tau te whito ke kau whewhe kau koe ho tau whamiri. Tau hiwa i he tolunge au, walungo fulu mā tolu, koe me aia e aluai ai whiri koe tau nofo pe ki he eiki. Tolu walu tolu ke tau hiwa, keu i he eiki pe e tau mai a ke whai, ko he wani ere a koia ki ho kwatapai. He mō whanonga au kau hanganga whai, o hiki hiki te niti o whai ki he wani. Whakaosi keu i he eiki pē si tala o whaia. Te kawe ngā ki pē kai oa ke Aofia.
He mau whanonga au kau hanganga whai. O hiki hiki te niti. O whai ki he wani. Sisu kalaisi, o whalahi ai o tua mo e whio he lau maari e mauni oni. Maua o wha ia maria ka maa kisione pe whoki a piri. O e whamiri hono katoa pe o oa nā hiri. Kai whai pe o tai ngata. Amen. What a big like Paula,
Ngai ao ngā ke whainga maari e koen. Tau mō me ni whakaosi pia mō lama. Whainga maari e ke tau talanoa. Manatu meri e ke ene mo ui. Lahi au pita pito e ngahi mata i koloa. Ko te tai maari ai me mo ui a lama. A te wahe pēa e mea e aonga ia ki a tau tolu koe ni hoko atu. Tuku atu hono toi ngā. Ko tui ku ia teki mō tolu. A ngahi mata i koloa ko toa pē. I e whiohi pa mō lava. Koe tau e fitu ngofulu, koe tau whakaotua ia. Koe mea te umanatu kia i kia lava. Ka tau ka au ke he tau ko ia, koe tā puaki. Pea ka tau ka hoko atuai, koe mamahi pē, me koto whakaongo sia. Ulaki manatu melia ka lava ui, o ku tae pau apito pe te au ke fitu noa. O i kai ke uhi ngai koe hui koe ngahi tangi koe ne pongpongi ni koe ku wha i tā me whakapo uri. Toi mea whakalotu pe mo i tā. Ka kumo oni hono whamanatu ko whieunga pau kai ko au pe ko tau whamiri koe whamiri i tā mo whakapo uri. O whamanatu atu ka tau tolu kai ko au pe. He koe talu e tau tūwhake me tau siho no hiki koe whanau he longa e whale loto riki tu a ko tau whamiri pe ku whai pehe whale loto eiki. Tō mai pe koe ki sione lahi, ma aki reka ulonga, riat ki tūa. Ka ko whiunga e tau mo ui pehe. Ka koe koe whai ia te uhinga, koe konga pe e tau mamahi e mea eiki. Tau ngoni pe ho mou mea ulahe ngai wai pe ngai whonga lelei ke whaiang. Koe tae mea te umanatu kei ka lava, te kei laha taimina i tā lava. Mo ui lelei wau ke tau fitnoa. Mo ui lelei he ofa he whamiri. Puke mea ko ia. Ange lawe ai whai lotu na te kamata ke pongpongi ni. Ki mea na ne mau na ne wahe. Na kulawe kia ne pō. Kai ke whailo e tau tolu. Alange pe o mono ange se niti. Solo koe tokoni ena ki he teu koe ke tau totongi koe ai api. Na e ua mano tupu ke whai ai uri unioni he ua whe tawha. Kai ke mou whailo e mou tole silinda ne o mai ka teau. Ke tokoni ke ngahi mea nai whai. Nai whai whangi whenga koe lulu, koe whai kawa, koe kalapi. Ke whenga e ua mano ke totongi, ke hau e whamiri ki ai. O whai ai uri unioni e aho whiha nai whai ai. Ko lawa ia. Koe ngahi mea whaka eki holo koe he ni. Koe ne tae wange pe ha ne tae ilo gai mo ha tae tāmai ki ai. Koe ne ilo pe na wange mo Maria. Si whai ange. E neo ngai taimi lahi koe ke whaakala mai ai hou ki whare o ave ai holo koe ai whamiri. No peitua. Ko lawa ia, ne kai ke whemau i lawa i ke asi. Wa ne ngā ue, wa ne whaki. Ka ku ne whai pe ia me loto. A whio ai eiki. Family. O ku whemau a ngahi mo ui pehe. Lava.
Kukrea pe ai rea ai tala noa whakatā kou tala noa si su koe. Ke kau toko tolu na ange tare nit ke ngā ue I. Ta koe whoki mai koe ai eiki ke mau a ene koloa na ane tuwha. Jesus was telling his disciples and his followers about the 3 servants to whom their master gave them talents, 5 to 1, to make use of their talents, for he will come back. And those two who make use of the talents of their master, according to Matthew 25, when the master returned and the one who received the 5 gave his master another 5 to make it 10. And the master was saying to him, "Well done, my good and faithful servant." You have done a good servant, and you have bring more to the gift that I gave you. Enter the glory of your master. Tamayo e kia ngalelei, mo tōnunga, ko ke whairerei he mea sisi, ke toa te mea lahi kat koe, ho ke malolo anga aho o eiki. Family, ko lawai. Tokanga I e family, ofa he family. Whikau I o whai mai lava. And this is my last words, my sweet memories of my brother. Well done, brother, for being a good and faithful brother. Sisi ke te whaatangi he uputu e whaamiri. Ka he kowhiawhia he mo ui e kakai koe e whaamiri. Mo ui re rei he eiki. Au wea kua whaiat ka te Committal. Thank you, Maria, for being a capable wife to your dear husband. Thank you, Shane, for being an obedient child, and Billy, to your dad. Today, the Lord is saying to you and us, thank you for a good and faithful father, husband, and a dear friend of us all. May God bless you, keeps you, and walk with him all the way, till we meet our good and faithful brother. Thank you.
Tau whawhitai me mua ki o tu ai ofa. Mai ni tau hi pia tau kau he pong tuku. A koe ni mo ni pe hange ko himi ko tau sa me aki. Koe pe a mono tutuni. Ko whafo wha pe au whafo mau pi ki tau moi. Ka ko hone a fio i e mea ko tope. Ko tutu nene a koe ni. O mo ni tolonga pe o tai ngata ni ngai alofa. Whawhitai ki o tua. O whalai atu au pito o whamiri. Io koe. Mo tolu koe nau kai ke mo mea iau koe. Ko santila la malua. Wingoa. Ko si iau i a lava. Ko si tahau he whanau. Na mau toko nima. Ako fie pe ke lawe atu ki ai. Ko tui pe o kai ke iloa. A whahinga hena he whamiri. Na mau toko nima pe a kakuau si taha. Mau toko tolu tangata. Pe a aia ko e lai taha ko ke repi. Pe a hoki ala piwingi ko na mo mea ipe. Ka hoki a mereane ko speki a mereane. Ko la vaini. Ko au si taha. Kui taiwa ni maono na e ui ai e tangata iki. A kisione. Ke mau wholau atu ki niua o ngāwe whakawhaiwhikau. Pea, koe manatu me ria ki a lava. Ko au mo lava na ma o mo mātua ki niua. Mau ki nia topu tapu. O ki koroi ko vaipoa. Ngāwe ai. Pea koe kumanatu ia, koe tau ia mahala na e whanau ia i tau whahu he ahoni. Uhi ngai a ono hingoa koe paia he lotu. Ko winga. Koe angai ku mau, pa kou tuipe ka pao koia. Pea koe au mo lava na mao ko mui. Nekai ki kau e tau tau lalahi koe. Pea koe kulawe ki ai. Pe mau koe he lotu, ai tau wha lava kau ki tau Ouau. Pako mantu i rei pe, pako kau ia he mea o kai ngalo ia te au. Ai whaamu ai o mātua. Haaho ke pehe ke mao o kau he lotu. Ea, tawos whanong katoa nge koe ngai malanga. Koe manat merie ki tau ke te koe ni, ke toko wa koe ni. Lawa, ako whawhetai pe ke heiki. Mahalo ko tu whakanga peia. Pako au eni o ko ngai whakawhaiwhikau. Inusila. Pea, ko lawai. Ko manatu ki a lava. Ai laki tau koe na e toki ui ai au ngai whakawhaiwhikau. Pea, te wake mau misnare inusila pe au tā mai ki a lava. O kore ha se niti ke tokoni ke ku misnare. Koe tari nai whaiange e lava, tānge lava iyo, ta ange se. Koe aho koe nai ange e lava e se niti. Wako kurea maa whakamalo me ka lava. Na koe rea ina lava na e whaike te au. E toko ua. Tokanga na uke whai whaha pe o fie ha. Ai whaki koe na uke whai. Pea, me au ko ia. Au toi lere mai i mui ai o siu ia he ngā ue. I he wholau ko ia a moala i la sāne. Ma whetau laki ai o ma whātala noa. Ko
Winga I kulawe ki ai manat meri ki tau ke te koe ni. Wange ki kula ki whanongo he anga ni whakarea. O whakalawe a loto ke anga i whakaukau. Panaku, kana ke tuku ai ene ofa mo ene fuaki hange koe na tau whanongo he maanga. Ai whahinga mo ui na ia lava. Urere mai koe mato e tānoa pa o kai ngaro ia te au e ne lakirea koe osi koe laki tā maa kore mai kai kore se niti ke tokoni ke kumisinare. Pa whao koe lere mai e maa whiloaki e osi koe ia mea whaiki o ilai sāne moala ni ko pe matano toko ua pe au e ki talangi ki ai pe ko hae ne uhinga ene rea. Pea ne pe mai ka te au, au ke fie eiki, o ta ikai, ko fie ilo pe au. Ko winga i koanga whehui ki ai, whakatau ke ne rea, koange koe na tau whanong ko tō ki ai. E tō whiha i whao kore ki ai ki o whamai ki alu ke lotu, lau miniti peru e lue ki Apisia si. Nā kai ke tāi mai ka koe ne whakahoko mai beka te au sanira, o ko lotu pe heni mo Maria, mo piri, mo Sione, taimi ko toa mau apina. Pako e nau ke hao whihui mai heni, hao wha mau lotu. O mau lotu mau pe. E whamiri, ko ne tania na e whai meka te au. Nā kai ke anga whakaikai i e lotu. O kai ngāru i te ai, i te ia pako e talanoa mau pe, ma whatanoa ki ai. E ne talanoa ki niua, ki waipoa, mo wharehau, mo huihifo, mo marue lalo, o ki he ako, mo tōru koe rau teki mo ilo ki niua tuputapu, o ko apia ko pure anga nei tupe hihifo. Aena mau tau e wha i waipoa, pa mau toi hiki o tau e wha i tau e tolu i wharehau. Koe alua ki he ako, rue lalo. Koe mata no he na mako ka mata ako pure anga pe mi niwa tuputapu. Pako taimi koe na le ma hoko pa hoko fai whikau, pako hao mau peka taimi ma whaatanoa telefoni, ma whaatanoa. O tau hake mau pe la vai taimi ko toa pe, o talanoa pe i niwa tuputapu. Kake talanoa ia i koloa, e na mau hiki me niwa tuputapu o mai ki koloa, o mau matangi ai, i matangi ko ia ono taha. Tako taimi ko toa pe, whae tānoa, ke kuhoko ko no whai whikau. Ko whae tānoa mau pe mo i tau ke te koe ni, au ne ohake mau pe, e mau o hange koe ne whakarea, mau o koe a alu e o mātua hehe lotu mau o ki nia tuputapu. Koe mea koe o Ouau ki ai, e ne tōhake pe ne talanoa heni e manofa a matanoa, e ne wakai koe ia, lau ki he whemia kai, kanga koe whakarea, ka mosi pe mea kotoa, wai aisi whaavahake wai huakau. Pa koe mea ena ne anga talamai ka te au, tokanga ki nglotu pa ki tokanga ki ngā ue, pakahat ahu whanga maarie, pake alu ki tonga o whaiwhekau ai. Ke whiekaia mo whenua, mo alu tā whiwhie o tokoni, aha whimia tokoni. Koe ni pare ia nei whai mai ka te au o whaiwhekau. Kai toko o nofo kai meri e hena i whaiwhekau inu sila. Ka mosi pe, whaavake ho aisi ku whonu ai hua kau mo e kiki mo e mea kotoa. Whakaru ki pankie ku lahi o paanga ai. Waka mea nani talamai ka te au. Kore ke paisteni ke alu ki ngau whawhaiwhekau ki ha motu i tonga mo alu ki niua. Kai ngalo e ta sio mata ai, e ta mai mo e ta whae. E kau he ngā ue hanu whataki hake ngā ue loto. Koe mea ku manatu i alava.
Fai mai ai pore mo fia. E kulele mai ka ko ma e kulele mai ko ni Australiani ma no fo ko e ni. Fa da ta no fia ku la kanga ko ko wa fo skau. Fa mo ta mai mo ta fa e ta na tau Moimoi ia he lotu. O tala mai la wa ka te au. Fe ho fai kau i no sila. O ta fai ata no tu ma. To ato usila. Me ngai fi lau ke inasi ai. O ne ke mai ka o ke no fo fereti me o tanga. Ko no fo fare siasi. Pa ko ni tala mai ka. Ha ko no fo tai to tongi fo nua to tongi no fo. Ta ni tala mai ka te au. Al ko ke pai te ni ke ki fo ki tonga porque al ki niwa. Mana tu ye tao no fo ai Moimoi en tata mai. Ke me ai ko manatu ya. E fao o maru motua ma pe ke family. O la ve au loto ko me ai ko wa ko mo me talu gurere mai ko ni ke pe ki ala va. Ko me ai ko no fa ka ke. Agora que o ilo fe a fokia tu talang ke hoa que o alcohol que pasteni que ma foki ka motu i tonga la we. Kaike o fa vitai pe ke o tua fa malo la ia tu que fai ficao a solo malanga ni po we ke fai ficao me ile matuana ni fai tau fa family pongini a malo ato ka ge wo fo au he to ko fai kau e pongini tau lai e kuitonga na kui baba a kai puri e fono e fereoko o le matua kai ai fe kai amo we o fatu e fai kau o fatu ka motor ko to family ai ke ko me ko ma me tau ke te ko ni manatu meri ki ai ange ko na kula ve atu nai kon ko foi kau isi asi au tala mai e ka te au te foki tonga o fai nga we po fai fa mato o fatu au bito malo
Ko kole pe ke u. Ku whangai ngai whatako toa pe ko oso no. Pai atu me muani. Ko tau utu pepe te tu ko ake o pai ha manat melie ki tuanga ane ko en. Pa ko loto lahi pe ke tu. E whai ha manat melie te Lavakei'aho ala. E fufua taimi na ku tu uta mai ai ki he whanuani he tahiwa Valua. Na u hau ai ko si ma huse panit, si ma u Aofia, Lavakei'aho. Pea na nofo i he feitu ko islei. Pawak manatu meli e ki he tonga ane ko ane ka maahan huse panit hono waifi ofa ko ane. I he whiohi mo Lavakei'aho. Ko tangata na fia. Tangata na e mari. Ka umaasi ono waifi o whaanga. Na kai ke lau e lawa ia. Ha ane mole. Ha mea o fie mau. Ke mau kai. Pako aku manatu ki a Lavakei'aho na aku mau familia ai. Na kai ke ngale awa ene. Aluango whiloaki mo au. Whaianga e tala monu. Ke aho nei whai ai mau family fo oko. O talo me iaia e ku whiohi pia moe. Tonga ane koe ni ka mo aha no family. Na mau alu pe kia mo sione tua lau ka maasi ulolo mo no ki family. Na mau fu ba Aofia pita i mau whiohi. Na kai ke o sioaka hange koe lau lea. Na kai ke te sio kita ke fofonga o e tunga ane koe ni. O kune mamahi, pe e kune tari. O ka ane lea o kutoro mamafa. Koe hape mea o kumau e Lavakei'aho. Koe ne fia. Pea mau hiki mai ia ki feitu uni o si whakatau api mai a Lavakei'aho ki feitu mantuluti. Ka mau nofu atu pe i e tawha akita. Ko aha kotoa pe ko lele mai mo koa ki o nau ki api. O maafe mai. O staltale ange pe a Lavakei'aho mo ene ki puha pia he tomu api. Pa koe maafe mai e pe mo e hoa. Ma e lai o na inu ai. Aho, ko malele mai ai. Pena e fiafe ta. Ko wafe mai ai e. Tama e lava. Sela. Hao ke tau. Pea mawatu ia mo Maria. Ai tau ki fe. Ke ila ki whare kou asmai. Ko ia te tau ki ai. Pa koe aho ia koe nau tāmi sini ai. Maa mo lava, mai e lava mawhai mautina pe ai. Ospa mai e lava e kuseniti ke mao wa inga. Pe aria whaineti e pi mo ene. Pa ene foki mai ta mai pena e maa seniti. Tange e Maria. Ko sela pena e wini e me. Nai fi hai mau. Na kai ke lahi na ki te au tupu pe. Pe maa lava. Koi mau ia. Tau foki aki api kona maa ho seniti. Pa koi ia e family e hoa ko e ni. Ko lava ko siana na e fia. O kange pe ale mo ia lava ko e mo ui. Ko mo ui ke o fia pe. Pa ko mo ui a o fie mau ke tau whanonga mo ia he fu tau whainga taa koe. Ke tau mo ui ke tau fia. Pa tau fe ofa aki. He kai ke mau hako loa mo hasiriwa ho tau ni ma family. Ko tau pe puke aki ni ma whata, whanonga whata. Pa hangai koe ko whakona koe aho ni. Tau fe puke aki ni ma. Ko masiva koe family masiva pe ta tole maman ko ni. Ka tau fe puke aki ni ma whata pe ao. Neo ngai tau masiva te tau ha koe.
Ma alohi pe ta tolu. E tu unga we fononga anga we family. O alpe tai mimo hange ko ta va mama o family. A hoko hangai me ape. O kai ke hoko e whahu ia ko ha mea ke whai ai ha va mama o ngai ahon. Ko whahu o ku hifo ki lalo ke ngawe whakata. O ku toki ai pehano tu unga i he family. Pako e loto mawhana. Aho koe na si malo loa i e tonga ane koe. Ko lele atu ai ki si ono hoa. Pako si o koe muri. Na kai ke hanga hataha o whakakouna. Ha ene wahe mai mo si ono ki i whoha. Ai mea e whai ki e ene. I hene tamai mo. Pea talangi. Sai be ko ngati o tokoni atu. Ko mea kotoa pe mo whe mau. Pa ko mea pe te o whe mau. Ko la pe ke wha ofa ho tamai mo mari. He aho koni e whai ai si ono lotu. Pe ko i ai family. Pe pa malo atu pingi. Ko mea kotoa pe na hanga. Na whakahat ki a te kohe toko wakoni. Ko mea kotoa pe a tato. Ko mea, ko ma mea, ko mea katoa e pe wha. He kai ke tau sio ki ha mea whahatou no pe ma tatau ta utu. Ko mea koe si tono no hangai family, tau tu haki whai hono toko nia. Ko ia lava ko ofa ki a te koe. Ofa ta velang ki a te koe. He moni, he kai ke tari aki ho matawhale ha kulele ha. Ko mana tua si o waifi ofa. Ka umai bata si ofo ha. He ko mama no foi family. Ka ko awe no ko Aofia. E hoko pe amalia ko lahi e te a. Ka uma aho fo. Ko ia e manat meri ko fai ki a te kohe pong koe. Pakitalato ho mau ofa. Ke kainga. Ka mawhai ata e whono ngani pe te mawiko atu kiwhi. Ko ia o whalahe te tek motol hono kotoa pe tu ofa.
kosi.
Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I'm tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my way grows drear, precious Lord, linger near. When my light is almost gone, hear my cry, hear my call. Hold my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me home. When the darkness appears and the night draws near, and the day is past and gone, at the river I stand. Guide my feet, hold my hand, take my hand. Precious Lord, lead me home. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I'm tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ. We are here today to give thanks to God for the life of Lavakei'aho Valu and to affirm the Christian conviction that while death is the end of a mortal life, it marks a new beginning in our relationship with God.
We are also here to share the sorrow of those who mourn and to offer them our love and support. As we gather in community and hope, I greet you in the name of God. The grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you. And also with you. Whiwhi ake tautau legi mō tolu he wafa tau ei ko sisu kalaisi. Ke tau whai ai malanga, whakamawa e whaosi mo te sio tau toko tahani. Lavakei'aho Valu, koe huse pāniti of anga, koe tamai ofa, koe tau takanga, piki mau peo e whamili, mo e siasi wa mo e kai. Mo kātaki o me haki, kore ke himi uraki, himi ni mangeau mao no, ke spela atu pea ngahi besi, ke whai aki, a e tau, hiri ange ai himi koe ni, kore ke whai whakau, tang no Valu, mea mai o whai halotu. Paftai. Iyo. Iyo egi. Ta. What a privilege to carry everything to God in prayer. Iyo. Oh, what peace your people face. Oh, what weakness can you bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Iyo. Tene ala pe o hiki, tini paki mono uma. Petai. Tene taho pe ke ofi, au pe hono mama. Iyo. Tu tonu o maro, kai ko fua kanita.
Rake o mea hifo. Download. Wafita. Mori pau. Ai purake ai popo o mau whanau. Iyo egi. Koe moni ka koha manu. Ke mau ha eki ka koha eki o ko. Lord. Afia koi i o afia o angana. O kui kai ai hame ai alu hilo ki hoko ngā oe afia o. Iyo. Ai afiona na ehe kamat anga o kuke i he roro to gani o koe ai pe ia wa uki he kat anga o ma pan koe. Mau pe puno i he pon koe i he koe tere eiki o mau iai ke kai ke mau hua aki hona uhi ngā o tokai mananga ai afiona. Ai atua e pa hame ai sake bia mo se kope. Iyo. O koe me ai lotia mau ngahi kui me mau ngahi tamai. Iyo egi. Ma tolu eni he kua ngā mea moe ngahi aho. I kai ato e tua. O ku mau fuka mo oni atu ko kina tolu po nau ka toka. I e tāna ki anga o e toka kata. Iyo. O koe mea e o tua. E tai egi. Tau fuka manatu e mo sese. Isi rei ka hiki e pono ngā me hea vitanga ki hea vitanga. Iyo. Manatu ke watu e whakawheta i me mo e whamaro ki o. Waftai. Oi poki whakaloa. E poki ia o e afiona. Iyo egi. O ku pasi ho maure o i he whakatau whulofora atu ki he afiona. Iyo. Ka o ku malohi pe e mautu mau he kau o e afiona ia. Oni au Mai au pita. of. O whakamore atu ka babu o tōma mau ha mau whakawhena. Wanga more egi. Nei mamana ia o ki mātoru he whanonga a ngā koe whaipe ha mea ke whai e se mau kia māri e. Iyo. Ka koe mau whakatupu ia hou hau e a kiona. Oia. Taimita tau mau whakamooni ai rahi ai ofa e a kiona. O kere tupa i ki mātoru he kauai o e whainga māri e. Malo egi. A kia mai ki he hiki o e whailau rau whaka os. Iyo. Koe o hi, koe husepa niti koe. Koe tamai. Ko sio mau toka ua. Iyo. Ko sio toka ane. Lavakei'aho Valu. Ole tata alo mai ke te mātolu he whanonga. Koe āki mātolu ke mau whakamatara. Ea teri aku onga atu. Hange ko mātolu tengi hia. Ea iai hao. Whakauhinga he ko mau hanu ke mau raunga. O makatu onga bene tamai ko e iwi o e ofa. Ko ke hanga o whare he bambo oi. Aku tai ke mau to e whehuia ho tutu ni bea moho kure. Hau a beia me kamat anga. O aku mai ke te mau tolu. E behea i beo au he ngat anga. Hanga e tamai ai ki tangi mome ni si toi na mau tolu. Ko eni ai au pai whekau. Ko na whakakato e patoria. Si, vai mai e whanonga me ia te roa. Vai mai e whanonga me ngā potu pia kehe. Iyo. Vai uhiwe ko iwi o e oha. Oni Vai alo apiko. oha, mau hapai atu. Ai whairau rau whaka osi. Oi mau tānoa koe uhi, koe pekia koe ni. Oia. Oni mo oni. E aunga ia ke te mau tolu ku mau kei hoko atu e whanonga e he mohi. Oni Amu lot. sia me. Ai tamai o eki ka koe tau kete koe ni. Iyo. Oku hoko tāhono i. Oku iai hakakai. Oku iai hawhawiri. Ke whakaheke heka si e te whorau. Moni Nono apiko. pare kere. Pāta mai e o wanakiri e kita ki mautoro he aho. Oia. Mana tua me mua solo i koe ka uma a whoro reni. Ta. Te wai whailalo ke hiki atu ki hea piona. Iyo. Mai aro ofa ko mauno tōko tua pe ia. Ai Oio toenga, eki. ai family, ai tuunga ai wha. Ai uma ai ulu watu. Moi ngahi kupu whekau aki o au. Sio mau kau ngā mea he a koe. Tungu ke mau tarirere ia whekau.
E hifo, whakaosi ko hiko Lavakei'aho. Alofa. Hoko atua ki e whanonga, ia ki mau mo ui me lindo. Iyo, He tau lalo, tama i e whanonga mua ho maure o, ia te he ki e whanongia o e a koe. E whakakakato pe mua he iwi lau maari o e a koe. Mai olo tau whanonga ai he aho. Iyo, Ia te whakakakato ki hono whare kere. Ma Moimoi atu ke ka ke whai me ho mau tā ki ki nā. Mai koe maulo tu ia mai hu. I e pong koe ni, i kai be hato e hua whai a. Sisu kalaisi me o aro ka koh mau whanga mo i. Scripture verses from the Word of God. From the Gospel of John, chapter 11, verses 25 to 26. It says, Jesus said, I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, will live. And everyone who lives and believes in me will never die. Amen. From the epistle, from the letter of Paul to the Romans, chapter 8, verses 38 to 39, which says, For I am convinced that neither death nor life, no angels, no rulers, no things present, no things to come, no powers, no height, no depth, not anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Amen. Kau tahu kau di mana? Kau Aofia kita tu.
whātau hiwa whawā le son. Mālo. malo ono lava. Iwa maari e koeni. Tau whalo tolahi. Ke whanonga o tau whai.
Kore ke Same. Same o le soni e pongpongini ko omi e lawa ke whai ai. Au tau whakamā opo ko Same te au tolu. Na ko kore ke a mere ana sii. Ke ne lau mai a ma tau tolu. Psalm 133, Psalm of David. How wonderful and pleasant it is when brothers live together in harmony. For harmony is as precious as the anointing oil that was poured over Aaron's head, that ran down his beard and onto the border of his robe. Harmony is as refreshing as the dew from Mount Hermon that falls on the mountains of Zion. And there the Lord has pronounced his blessing, even like the host. Same te au tolu. Samea mo whekau ko omi e lava. Ke whakamā opo aki ho tau whamiri mo e kāinga. Wakai, hono ikai lelei, pea hono ikai sai, nofo ha kāinga o ataha foki. O hange koe lolo lelei nai lingi ki he ulu, nai hifo ki he kawa ki he kawa o elone. Nai hifo ki he kola o hono kofu. Hange koe hahau o he amone, nai hifo ke ngahi mo unga o saione. He koe potuia nai tūtūni ai e Sihova hono tāpui ki nā. Koe mo ui o taingata. Amen. Kore ki he whamiri, ke tau whanongo ki he whamatala mo ui o Lavakei'aho Valu. Tai mau e pe mo i o tua e o Moimoi. Kore ke o whakakato atu e tau mo whatongia whakau aku mo e pio kārafi o e kia. Tō tau heti ai. Lava te aho Valu. Koe tupanga o lava te aho Valu. E o mātua o tamai o kisi o me Valu. Pae o tupo Valu. A o tamai kisi o me Valu, tupuia me o mātua o kerepi Valu. Moe pae o leti Valu. Kerepi Valu na iloa pei mawhanga, e ingoa ko tuma ki whanua, ka kāra na e o me o wiki. Kai koe a pei, koe tau taha pei ni mei mawhanga. Whae, ka ngi koe whae koe a kison Valu. Koe mei whare loa mo uia. Ana whanau ia e whanau, toko Valu, lai taha ko mawai, ke whini, ko ke kia, toko kiai a kiso ni Valu, tamai koe ai pe kia utunga tau heni ai, Lavakei'aho Valu. Toko kiai ai ilai sane moala riku, ko pe kia, ka koe ai whanau tama koe ni o kuie whahu e ahoni. Hongo kia ia salo te tupou, pe kia. Hongo kia ia pita Valu, o te pe kia. Hongo kia ia aku Valu, o te pe kia. A kuai unu motua e aha koe. Pita Valu. Hongo kia ia ala moti Valu. Hongo rewa pa ko pe kia. Hongo kia ia mere ana korohea, ke I Moimoi. Ka pehe kia koki reti Valu, o sisi tahaia, whanau koia e tapaki, tamai koia e kia, ke I Moimoi. Ko whae ko tupo Valu, anai ono hingoa aki,
o lesieri tonga, Valu. Tōku me o mātua, o te rita tonga, i korfo me i pāhepa. Ia e pātau tāwhiete, pelahi taha ko ai oema, mawhireo, poko giai a varita tonga, poko giai a tuko Valu, ai tu whanau tama, e kia e aho koini, Lavakei'aho Valu, o kia e a Samir tonga, e kia, ka pehe, a Samsoni Latu tonga, o pe kia. Ko sina hoi ai pe kia Lavakei'aho Valu, nei whaere ia i mawhanga, i a ono koia o Sanuari, Taiwani maua. Pea ne pekia, e a urua ki koia o Septema, se ne, Australia, o ua pe ua. Ange koe na kulawea ki mua, lawa nai kamata ne Moimoi ke maman kuini, pa kamata ne tawhaki koia e ako, na kamata ne ako pule anga mi ni atota. Poko mai ai ki koloa i Ouau, e au ki whatai, i nuknuku, pea whaos ki pasi moe afi, pea ki kona ako pureanga, pea ne hok matuai ki ako rotoroto koia e sasmamonga, e ki tu i tu koia i pasi pe, waha pasi mo korfou, ta whaki koia ho tere tetlaini e aho koia, ta koe ki to iloa. Pe hoko mea i ki hona, na kai ke hawa lawa ke tuunga, morotonga pene ke aku i hona, pea ne whoki mai mea o hoko atu, o ngā au e whakakaati. Au mai ke tahi wa whitu tolu, morotonga e ne ngā au e koe kaati, e tui, pea ne hiki whanua mai ia ki New Zealand. Whitu tolu o a mai ki he Valu taha, pea ne hoko mai whanua mai ki New Zealand ki Australia. E tahi wa Valu wha, nei mau hoa ai a lama, ke Maria, ai ni tau Victoria a Hapuni, pea na whanau ia e ki whanau, e toko ua, o piri, Valu pea mo kisione e Valu. Koe toenga he tawhaki taha e mui ai tamai o eki koeni, te koe tamai, ni tuonga koe ai whamiri, koe nā kōwharawe atu a piane nai e arai mui, koe tō taha fie aini, koe e mau whanau. Ka whamui mōre atu kai ki hange koe nā kōwharawe atu mōtōko na teri mōhene nai, ko tai tuku alawa i whanau nā mau toko nima, ko lai taha ko kere pivalu, ko ia hange koe nā kurawe ata nai ko tumuaki whanua i mawhanga a Florotongani, te mouke. E hoko kia i a Lapiwingi vi, te mouke. E hoko rewa kia i a Meriane Makruk, ko ne pekia. E hoko rewa kia i a Lavakei'aho Valu, ai ni tau hene a koeni. Mea koe sisi taha e whanau koeni, ai ni whanatake ai, kotua koe whanau. Ai ke,
E tūngai e mui e tamai oiki, e tamai koeni, tau i hei mea hea koeni, e anga e mau no fomo, e anga e mau mui he whamiri, o mau whawhetai pe. Mau whawhetai pe hange koe lotu puhaki, kai te aha mea te mau koe lava. A koe o ngongo e mo pio karafi o tō taha koe ni he mau mui, mo anga e toko mau whamiri. Ka hawa ina tuonga, anai kai kuri ai, no fui ai ofai o tuahe mau mui. Mau tuku masiva, kai aha me, ana fia mau ki, oi ni kola vai ni na ma kau ngā mui he matamai, mo whai, ngā ue a siasi e lotu, ange koe ana kulawi ki mua atu, mana ki meri, na mawo ngā ue ki niua, ni au tuktapu, a mawhiki mi ni au tuktapu ki wawau. Ka winga ia na e hiki holo ai, ai maangoe na kulawe ato ai koe tū ngā whakaafo, ai tamai o eki koe ni, na mau mi ai o mai ki hipo, ki whatai, aku na mau ngāui nukunuku, ka na e mawaku ngāku ki whatai. Pea au whawhaos ki whasi moi atu, e kehe, e manatu ia mo e ofa ki e tamai o eki koeni, e no pio kālafu, ma mori atu, a tō nou, wa mea ko ki lawi atu, o whalai atu, maro. Maro sa nilawa. Latu. Ke tau whai a lotu Aofia. Almighty God, you are God of death and life, God of grace and comfort, God of love and hope. Help us to grieve over lovers dying without falling into despair. Give us hope in our confusion and grace to let go into new life. We pray for those who mourn the beloved wife Maria, beloved sons Billy and Sione, the loving sister Latu, and the brothers Tumuaki and also Santilala, the nieces and nephews Meleane Si'i, Luciane, Latu Si'i, who are here, and for those who are not. We uphold them all to you. May you continue to watch over them, provide and protect them, comfort them in this difficult time of their journey. Lord, in your mercy, hear our prayers. God of grace and comfort, though we mourn the loss of a beloved husband, brother, uncle, yet happy, for we know that you have saved him, and he is now in your mighty hands. In you, Lord, there is eternal joy and the eternal blessings. Eiki, tau hi pēr puke ki mau tolu ko kafo, mo vivili ki ai hiki atu ho mau ofa angani. Whakatawangi ke mau Aofia, e hiri ai mamahi, moelo i mata, e whakahaka kato mai, ai ofa ai Aofia, emeni. Kadaka mo meha ke tau hiwa, himi hono wā ke nima ngea o tolu ngofuru mā nima. Himi hono wā. Ore atu kohai kune lau e himi koe ni. Nima tolu nima. Koe ofa holo se ofa eike. Mama o he atamai kotoa. Kai whenga hokuloto ke tatae, laulahi, maolonga, moeloloa he ofana.
si pea ka iloange te usioa si sultonu o fe mataki. Te utoki ilo kano ai loloa, loloto mau kupu i vilahi, he o whahulu. How wonderful and pleasant it is when brothers and sisters, family, live together in harmony. Wakai, hono ikai lelei, pe hono ikai sai, ke no nofo hakainga o whakatafoki. Whekau wha o senia alama. Koe use paniti ofa o Maria. Koe tamai anga lelei a pili mo kisione. Koe tau ke te tōnunga. Koe tuonga ane. Nā ne ofeina e nofo ai whamiri pa moe kakai. Koe ofa anga o eigi. In praise of unity, o whenga te vita, kene toi omi e whakakaukau ko iaka tau tolu. Ka lau ke whaingataa mo mamahi o nofo wha whamiri, kaueni e tamai o eiki mo tui, mo ne lau ke palo fita ko sere mai a. Ko palo fita e tangi lau lau. Hei he loto whare o te vita. Nai hoko ai e ringi toto. Nai hoko ai ai whaianga hala. Pe whia lau a ene ana ua. Wakai ki he nofo ai whamiri ai tō mo tofe whene mo kai ngā. I he whe ofo ofani. Whekau ia ku omi e lama ka te tau tolu. Whamiri, tō kanga ki he whekau ko ia. Whamiri, pehe malawa. Koe mo uini, koe mea kotoa, koe muna, oi mea kotoa pe. Koe koto kaimatangi. Koe kaimatangi, koe gaha me ea te kai. Koe nge espe. Pea whamanatu mai lava ka te tau tolu. Toka ngā, ho tau whare, na tau whemau e kina, i he ngā ue, mo tāna ki e koloa. Keri whakawhi ātunga i ho tau loto, i he whe ofa aki. Mo oni e whamatala mo uia. Koe si ako, whangatangata. Ka koe ngahi mea ko toa he mo ui, nei whai hono lerei taha. Ko eke uhinga e Lavakei'aho. Pa koe e ngahi tala noa ku mau. Moe, whenga ke whamatala i e Lavakei'aho. Hingoa lelei, whe unga ia, ke tau mo ui, o whahe whamiri me community me Latu. Peka pau ai pe e au haku whakauhinga, ke whakaofa hingoa Lavakei'aho, o ku moone apostolo, le tau e tau lelei, lavai ai whakapue tauhi ai tui totonu. Ko Lavakei'aho ia ke te au. He fought the good fight. He won the race.
and he kept the true faith. Ko lava ia. I he sāme koe ni, omi ai e whakatwhatu sāme e whakakaukau e whā. Tau talanoa pēr hakonga si. Koe hae uhinga ai whakai o kulelei mo whakaofa ai nofo ai family I he whi ofo ofani. Unity does not require that they see koe tautaha o koe kai uhinga ia ke tau whesio whaki mata ke mata mauai pē. Ka uhinga ia ko whanango ha me ai family pea ke lotu ki ai. He koe taha ku hauia me he loto o ku whanu I he ofa me lino moi whiawhia. Koe taha ui kai koe tau whesio whak mau pe. Koe taha ui kai koe mata ke mata pea talatu e mea ke toki whai. I longa hapotu ku tau iaia maamani ko whanonga pe koe ha mea hoko e whamili. Wake holoto. Whahuma ki se niti ke ulmotu a. Pe ko au ke whai a ke whatongia. Oia lava. La kulave gai ane pomo ane uhu. Ka ke umana tu ia pe nau whaawat mau pe ai usenit ko na mai lava ke aya ke ume family. Ko time lahe ko manto ka o seniti aya ke mea. Fa e ko a foloreni. Ai ko mo lolo tonga fai. Pe ko mea le reia. Koe tau nofe of ofani koe mo tau ngahi hoa. Koe meri no ia tau. O whahe tau hoa, o whahe ne whae, o whahe nau mea ko toape. Pea to tonu ke whai pehe. Hange ko tau whahu. Koe ai koni pa tau o koe ke whare kai. O lavai pe ku pret mea toko ni aku. Oe koe ne ofa ia tau tolu. Anga ki se ni te are ti. Sai pea sa lote. Oe fu ange ha se ni kiai. Koe ki lo sai kiai ange se ni ti. Ka koe lelei ai nofo ai family I fe ofo ofa ni. On matters of fundamental importance, they agree. On subordinate matters, there is liberty for different viewpoints. In all things, there will be a spirit of love. Ko mea une puke puke koe ai taha. There can be unity without uniformity. We are all different, but that does not prevent our working together. Hei kai ta taua peho whakaukau me whakaukau. Hei kai te ke tari mau pehe whakaukau ai ulu motu a. Koe ngahi kehe koe ia. Koe ngahi mea ofa. Ka aku tau tape I he tau whe ofa aki. Koe me ea kune puke puke ai taha. Moe nofo whe ofa ni. All the members of the human body are different. Ko lau ia tohi tapu, lau ia apostolo. O hange e tau nofo taha, ko tau sino, kehe ngau e ai ulu hufanga whakatapu, ai nima, ai ngotu, ai teringa, o whai ke ngai kupu. Ka unau ngau e kotoa pe, ai kupu kehe koe ni, kehe mo uilerei, aho sino, mo hok sino. O kupehe ngai nofo ai family mo kainga, I he whi ofani. Koe mō meniti kua talamai e wae. Fulai e ku ngā weu ku whawhiawhia maari e pēa ni mā. Moe mata moe teri ngā tarikai. Kai tai whaiha ngā ue o lue holo. Hei kai keu te lava o alu. Koe tai whai e wae hono whatongia. Koe holo whaia. Ai whaunga e family. Ai aku hinga ia. Taki taha whai. Ahono whatongia, e tare niti nai o atu kiat koe.
Oku alaha pea namurerei. Ai taha o e family. Koe ke tau wha ilo e tau tolu. Tau oku ilo pehe kakai e nau sio mai. Hange koe ngahi perfume lerei ku ai he. Tau la e lahi ko elo ne. Alu hefo i hono halakama mo no pulu pulu. Pea toki alaha. I hao haonga e kakai. Koe ke tau wha ilo e tala noa e kakai. Siki family feo fo fan. Family lelei. Tau fia. O ale pego o sa tatau me. Ke se family kai po. Pau tau whanonga le waki ai. Weha no ngai tala noa. Pe te tau loto mamaha. Koe nofo. Vale rei. Mofi ofo ofani. Oku hange ia. Koe lolo. Alaha nai ai i he teunga o elone. Kai ke ngata. I he tala ki tu ai. A elone. Ka wau atu ilo he kakai. Mea lele ia family. Paala tupe family. Kukai ke kei mao haki mea ke whanam lele ia ko tau family. Ko te kari aki e family. Oa te ke maa i ho family. Ka tau lotu ki ai. O kui kai ngata hene alaha. Ka kurihanga whakafo ou ai mea ko toa pe. Unity brings refreshment. It is like the dew of Hermon descending upon the mountains of Zion. Hange ko maunga he amboni. Ai aluhifo he hahau. O unga maulunga taha ini Palestine. O tana ke tumutume mo unga o tuhifo ke vai tafe soatani pea tafe mai koe vai fungani mo lerei ke ngahi ngowe anga o e whonua. O pea ngai nofo e family e whiofo whani. Koe mea koe a aku, koe mea ia a tau tolu. Ko ho mea koe mea ia a aku. Pea ka pehe. Koe toki family whaka off. Ai ke pehe ho tau family. Ai ke pehe ho tau kāinga. Fungani ange. Koe family lahi o tua. Aki tau tolu ko toa pehe o kui heni. Whekau ia o mai lava. Ko hano whakamaa opo e whekau koe ni. O hange e tau taha. Ko ha mea rea. Ko ha kita. O ku whilo kehe. Hau taimi tonu e koho no ki e u whilo koe ni. Pea ta i ko tonu. Ongo maari. Whakatupu fia pea whakalata. Ko taimi o ku tā kehe ai ngai whilo koe ni ka kai ke ki i ke tonu. E he tangata poto i hono tā mea rea. Pau kai ke ne o me ia haongo whakanonga o whakawhie maari e ke whanui. Moria? Billy, siore. Lava will be going today. His body will be decay in the ground, for we were made from the ground. But his spirit is going back to God, for it is the image of God. And that we will meet Lava someday. May the Spirit of God comfort you, Maria, Shonda, and Billy. And family, please remember the family in your prayers. When you have times, stop by and say hello. I was there last night, about 12:30. Maria cooked me a delicious food. Meat, another bowl, another bowl, another bowl. Maria, it's enough. Why? She welcomed me as part
of her family. Thank you, Maria. And I will continue to do that, Sione and Billy. Not for the food, but I am part of your family. God bless you. God bless everyone who are here. Noa mahola, peti salote moheofo, family godo. Thank God. Pogi, lava, and God. They are going into a better place. They are sons of God. Ka Moimoi le vai hala poki, koe ngao e nai whai e lava. Koe tangi moe mamahi, koe kei nā ngai au tautau. Koe mate e whamiri moe kakai. Hei kai te ke hao koe me iai, Ouau. Te tau weku kotoa pe, kia ki ipuha koe. Koe hoka te mo ui, koe nonga, koe tauhile rei, koe tau e ki pe. O whalahiat au pito, ka dek mō tolu. Ka taki him whaosi, ka taki mai ke whai e lot koe ni, pe ko whawhi ia tu e tau whai whetau. Whawhi e whahu, Maria Sion e piri tang, pingi lai, koe lotu konu ka whai koe nāpe ke he puha o lawa. Koe tau lotu whaka os eni, kai alu a lawa ia. A prayer of commendation. Koe tau lotu ke tuku atu, ai lamari o lawa, e o tua mafi. Holy God, by your creative power, you gave us life. And in your redeeming love, you have given us new life in Christ. We commend our beloved Lavakei'aho Valu to your merciful care in the faith of Christ our Lord, who died and rose again to save us, and who now lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Thank you. Kore atu ke him whaosi, ke katak mai. Alo peti. Iyo. Moni. Iyo. Iyo. Whawhetai. Iyo egi.
And the peace of God that surpasses every understanding, may it keeps and protects our mind and our hearts in our Lord Jesus Christ. And may the love of God the Father and the fellowship of the Holy Spirit be with Maria, Billy, and Shone, and us all today and forevermore. Amen. Malo apito, mome ai whakilalo, o whai mai pē a e tau hiwa māmai, kai whakawhi i rewa, whai atu re whakaere o lava, e tau Moimoi ai ki whaitonga, whakakato ai, ai Ouau o e ahoni, Malo,
Beautiful. You can rest up, you mate. Yeah. Do you mind taking this phone? Is that okay? They haven't even dug the hole yet. The hole's not there. Let it go down with it. It's only 20 minutes. Patai ke iki. Sampai katua mai. Ko ngā whakaose tau whakamāmai o Lavakei'aho Valu. Thank you so much. Koe ngalu tuku e. Ai tau whiohi. Mō meni te whakamāmai. Thank you all, the families and friends. For our dear brother, a dear friend, Lavakei'aho Valu. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Profolahimi te tautohi vai. O ni mange au whanoa. O e himi. Kata ke tauhiwa. Ke whakasia mai, ke kau malolo. Io, Ko hawa tu ke langi, pe fe e nau no fo. Pe
Families and friends, we have entrusted Lavakei'aho to the hands of God. We now commit his body to the crown. In certain hope of the resurrection to eternal life through our Lord Jesus Christ, who died, was buried, and rose again for us. To God be the glory forever. Amen. Kau lotu. Pea koe nonga ai o tua ai au mamao he tatai o i atamai ko tope. O whakene malu i ho tau loto mo tau ngai whakaukau i a kalai sisi su. Toki hoko a te tāpua kai o tua mawhi. Ai tau tamai, mo whio he lau mari e maone ni. Kia te tau tolu ko tope o na hiri. Kai whai pe o tangata. E meni.
Watu lava. Mago ya area penia na fai. Kape mama ya pio to ma fi talo no donga. Ka tu kia ho e ke ko ha fara. Ka ya ama ta pure. Ka ki fa hu. Ka ki go kau ka ma halo. Ka ko family. Tapi witou ka mai pili ka vaksione. Mati kai ka ngami ko topi lava. Wa mahin. Kai ka ko topi utau. Ka ta mai a ko koloa ko ni ke pai tau ka tau. Ta mai ko ni ba mo se paniti. Ko wa ba mo tu tuani. Kaya mo ua ke fete whakamalo. Malo atu ki whekau. Ui koe koloa whakalaubari e whai ake e tau whakamawai. E ko Lavakei'aho e ahon. Tala mai ai tau whakahino. Tau whoku mui ai ahon. Koko atu ake tau nofo. Me whamiri tau masias. Mete e pū ke tau mou se oko whai. Malo atu e ngahi opa kotopi. O nofo alava ki o nofo aga. O tau tūtūni.
lava pe koe ni. Koe ose ki te whahame. Mātu kuatu. Whotoa whemo e ki mai. Koe ki unga pukao sipe, hange koe kutuoni nai whai. Koe hiri pe koe ni, tai ke umao e tua sila. Ka mo te whetutaki mai pe kai e whai whekau. Ione. O ate tua sila. Koe kalapu pea koe api whikau wai au lava. Pe hanga i pea mono api nofo anga. Vai kai e area ki ai Ione. Tau lava pe mi he i atu au maalo. This church, all this Moto tu mea atu. Amu manata e kore atu anda e whai. Pe tahala pe no kato. Maa pe, maa pe. No loa. No tongi aki ke, tau tongi ke ene kia to kone. Tu kai tau ofa pe ia. Se lava ka mai tou. Amu e... Mataka pe keo tua ka tau tutu ka hon. Kai tā pe kina ki moutolu. Valu e tau moutolu. Kai whakata ko tua pe. E wena palanga. Loa pai. Alo. Alo, Pito. Guys, we go back to the club. Have lunch.
So it's not open. Okay, put the flowers on top of it. Oh, yeah. Money. Oh, yeah, right. On the top of the bottom. Oh my God, tuo matala ja kau in the one on the ground there. Money. Can you go on to the other side, please? When you finally make your entrance to that city, oh jasper, walls and bright gold avenue. As you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much of you. After you've been there 10,000 years, a million, or maybe two, look for me, for I will be there too. As you go down your list of first, there's no question you want to see your loved ones waiting there for you. And when you feel you shared your story with the last one that wants to hear you tell
So that way I remember instead of 94, I remember 2022. Toi poke pe mai. Mo lai ta, ke mo ke pe mo lai ta ko ni. Iya, sabi. Malo.